Hinke bayap sang tini ni video hinke kisa judang nai tam ni hinke tini ni video hingka khoroksa bukhukjuk ni langma somani haike ba hatai swngcharno yakar thangmani aboni video. Hinke bayap sang narok in video no puila ni simi paithak jora nai tongdi tei kaham ke buji mannai video ni paithago ang bini details rok no bo rioi rinai. Jora jotoni no phainai salsa ya salsa haipano Naithok Swngcharno yakaroi ma thangnai. Jefru sini bagoi hamya jora phayo hayakeba sini langma chonani jora phayo a jora no chung katrioi maya chung Naithok Swngcharno yakaroi no ma thangnai. Ma babu tai sini friend hayakeba sini bayap songno chung jotono no yakaroi ma thango. Hinke bayap songnaro baksaba soima khana tei baksaba soimaya rok bo ongoi tongkhana thuine bukhukjukni mung wngkha Devika Debbarma. Nairi botabuk bini family hayakeba bini dol hayakeba bini bayap song bini friend song tei joto bini takhuk tei bukhuk chungno yakaroi hani komoroi thangkha hayakeba bini langma jogoi thangkha belai kheno kha khamani kok. Achomsa hamya bemar rok bai manjagoi kubuljagoi haino langma chowo chini tabuk tipra sarokni belai kheno wanama singsa. Chini bukhukjuk Devika Debbarma thuyo hwnai hayakeba bini langma chowo hwnai saimanoi chini borom gwnang sar Yakar Debbarma thangoi naikha khakhayo borok kisachuk chubachurok bo khaikna hwnai. Hinke bayap songnarok in video ni mangphilio kaham keno nugui no tongkhana chini sar Yakar borok thangoi malai lemani borokni nukhung hayakeba borokni family o norok kaham keno nugui no tongkhana. Chini Yakar bo bini Facebook ni bisingtwi post khai rikha bukhuk Devika Debbarma langma chokha hnai phaidi chungtao kisa nai nelayano. Chini sar Yakar Debbarma tam hnai bini Facebook ni bisingtwi post khai rikha phaidi chunga borokno kisa porioi nelayano. Chini sar Yakar saka chini ampra kamio chini bukhukjuk Devika Debbarma thuijama bai bini buma bupha kha baijak jora tai khoroksa nukhungni chakrajuk thuijak nukhung kisamisa chubachur tai logi rwlaikha chung jotono pal thancha tai bo last digi sawerika bubagra ayoglok thung hnai. Pharingi tau semlai no bini details eba khe bini kamirok bojaka tai bini babuni bumurok tamo abrok no chungtabo kaham keno saimalayano. Chini thuinai bukhukjuk Devika Debbarmani bini family ni tai details rok bo chungtabo saimalayano. Omno post kainai wngkha chini takhuk Ranjit Debbarma bosaka Devika Debbarma class 9 pass khaioi class 10 ni student Assamsa bemar hamya bai manjagoi Naithok Swngcharno yakaroi thangkha bupha Debbarma bialo tongphano bwsajuk Devika no rung kurung khaioi swngcharni kaisa chati ahai khe Tini nani musungmani phia bini Emang Mwkthang liya. Kokno chung jotono wansutai klaio tamni hinke chini ma babu hingjanai rok bini bwsa tai bini bwsajukni bagoi bwsuk Emang kotor nugui tongmani haipano bini musung tui khaimanliya langma chowoi thangkha achomsa hamya bemar bai manjagoi chini bukhuk Devika Debbarma. Bini bupha belai kheno Emang kotor nugui wansugui tongmani tai swngcharo chati hai khlaioi Tini nani musungmani haipano tonoi manliya langma chowoi thangkha belai kheno mokole mukti yorjak tai bosukchi bokharak baijak tai bosukchi bokharak dukjak wngkhana belai kheno nukhang ke wanamani singsano. Hinke bayap songnarok kaham keno soina mankhana chini langma chonai bukhuk Devika Debbarmani details rokno norok in video ni bisingtwi kaham keno soina mankhana. Hinke bayap songnarok jotono chini bukhuk Devika Debbarmani bagoi surioi mankhe belai kheno chonai tamni hinke bini phela kujugo thangai khakchangma manai tongnani bagoi.
Hingga web song nar judi kebo ani o channel o kotal fighting hingga subscribe khaya ko hingga please tabna subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press kainadi tamni hingga ang jepro kotal video upload khayo afran jotan chei sikang narni arana notification sogina bagai hingga web song video tini bagai asugna haina hamalai phini narbai kotal abdini bising tui tai narbo jotana kaham kurung na tangdi